Si usted tiene un hijo o alguien que le quiere ayudar que apenas cumplió 18 años para hacer su crédito, no lo deje que vaya a comprar un carro para hacer su crédito, porque eso no le va a ayudar. Lo que usted debe de hacer o lo que puede hacer es poner a esta persona en una tarjeta de crédito como un usuario autorizado. Y esto lo que va a hacer es le va a dar a esta persona todo el historial crédito de esta tarjeta de crédito. Ellos no deben de usar la tarjeta, solo simplemente le va a aparecer un reporte de crédito. Pero antes que usted vaya a hacer esto, asegúrese que por lo menos la persona tenga una cuenta de crédito ya en su reporte de crédito. Ellos pueden ir a un banco y abrir una tarjeta asegurada para que les vaya haciendo su crédito y después agregarlos como un usuario autorizado para que les vaya creciendo más. Entonces, si usted tiene a alguien que apenas cumplió 18 o alguien que ocupa ayuda a hacer su crédito, puede usar esto para poder ayudarles.